Le château de sable. Il fait un soleil splendide. Petit Lapin a construit un château de sable géant avec son copain Pingouin, réfugié du pôle Nord. Le château est génial. On peut entrer dedans, on peut jouer dedans. Et on peut prendre une collation. Une carotte pour Petit Lapin, une glace pour Gouin le pingouin. Oh, c'est trop bon, c'est trop bien. Les deux copains décident d'inviter des amis. Loa le goéland fait la publicité. Il claironne l'invitation du haut des airs. Partout où il peut voler. « Loa, Loa, c'est la fête au château, venez, venez! » Gigi Capuchon demande à sa maman si elle peut y aller. « Oh, dis oui, maman! »« Mais je travaille, ma Gigi. Et t'as pas encore ton permis de circuler toute seule. » Attends, on va demander à ta marraine, la fée Toucan, si elle peut t'accompagner. » Et Toucan la fée a dit « OK! » Oh yeah! Gigi Capuchon et sa marraine la fée Toucan partent pour le château de sable. Zou l'abeille vient aussi. Zou est de toutes les sorties. Elle a des talents d'extraterrestre et aussi des talents de téléphone secret. Elle peut parler avec des gens, même très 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 loin, même invisibles. Oh, c'est trop bien! À peine ont-elles fait quelques pas qu'il se met à pleuvoir. Averse, très très fort. Oh zut de zut, elles sont tout de suite trempées de pluie, mouillées comme une soupe. « Est-ce qu'on va devoir retourner à la maison ?» demande Gigi, déçue. Attends, on peut appeler un taxi ?» dit Toucan la fée. « Ou s'abriter quelque part, mais il n'y a nulle part où s'abriter, zut de zut. » Zou, l'abeille, a vite repéré Monsieur Météo. Elle sort ses antennes à toute vitesse. Bzou! Et téléphone à Poisson Météo pour savoir. Tring, tring! Monsieur Météo, dites-nous vite s'il va pleuvoir longtemps, s'il vous plaît. Juché sur une clôture, Poisson Météo voit très bien le ciel de loin. Il rassure les voyageuses. « Ça ne va pas durer. Avec un bon imperméable, vous serez OK. » Oh, parfait. Elles retournent vite se sécher et chercher leur imperméable. Revêtue de sa cape rouge préférée, Gigi Capuchon tient la main de Toucan la fée. Elles reprennent la route avec Zou et le soleil revient bien vite sécher le paysage. Elles sont accueillies par Petit Lapin, tout sourire, et par son gentil copain Gouin. Petit Lapin se tient une oreille. Gigi se demande pourquoi. Le château de sable est encore un peu mouillé. Pour jouer, c'est bien tant mieux. Le sable tient bien mieux comme ça. Les amis s'entendent très bien ensemble tout l'après-midi. C'est trop bien, c'est trop bon. L'heure de rentrer arrive. Une autre averse de pluie aussi. Oh zut de zut! Les amis se dispersent bien vite. Au revoir, et ils courent vers la maison. En arrivant dans la clairière, Fée Toucan et Gigi Capuchon ne voient rien d'anormal et continuent leur chemin, pressés. Mais Zou, l'abeille, elle aperçoit un étrange cortège devant la roulotte de Souris Domino. Des tas d'animaux qu'on ne voit jamais ensemble font la queue sous la pluie battante. « Mais c'est quoi ça ?» se demande-t-elle. Une corneille toute noire, une maman chevreuil et son bébé daim, une marmotte, 2 rats musclés qui se chamaillent, un raton laveur énorme, 2 dindons sauvages et un renard roux au poil tout rouillé, à la queue leu-leu. Ils espèrent se mettre à l'abri dans la roulotte, pense Zo, l'extraterrestre. Mais elle ne dit rien. Elle voit toujours des choses que les autres ne voient pas. Et elle ne le dit pas, ça pourrait devenir compliqué. Juchée sur les marches de sa roulotte, Souris Domino appelle sa petite chatte. « Hibou, hibou, hibou !» Une petite chatte grise, aussi menue que mignonne, fait un pas de côté pour sortir de la file. Elle était la dernière, cachée derrière les autres. Hibou a la tête penchée, et le sourire de travers, mais Domino l'aime tellement. « Oh, te voilà, ma boubou, ma belle boubou. »« Oui, » dit la chatte en se faufilant jusqu'à Domino. « Viens-t'en, viens manger. Vous autres, désolé, il n'y a plus de place. Allez sous les gros arbres là-bas. Comme d'habitude. Allez, oust. » La souris Domino est épuisée. Elle a travaillé très très fort toute la journée, sous le soleil, sous la pluie. Elle a très très hâte de dormir.
Elle s'installe pour la nuit, comme chaque soir, avec sa chère Boubou, allongée sur le tapis bleu à la tête de son lit, le ventre en l'air, bien rond, bien plein. Boubou essaye toujours de dormir sur la tête de Domino, mais faut pas exagérer, Domino veut dormir. Alors Souris Domino dit « Bonne nuit, Boubou ». Et Boubou se met à ronronner, ce qui veut dire en langue chat « Bonne nuit, Domino ». Petit Lapin et le pingouin Gouin sont tout contents de leur belle journée dans le château de sable, avec leurs amis. Déjà le soleil se couche, tout le monde aussi, on dirait bien. Dans sa maison, Gigi Capuchon bâille, Fée Toucan s'apprête à la mettre au lit. En l'abordant, elle lui murmure à l'oreille « Je t'aime, Gigi Capuchon de mon cœur. » murmure Gigi, qui dort peut-être déjà. Le goéland Loa se perche sur son arbre pour dormir. Il a remarqué lui aussi que Petit Lapin se touche souvent l'oreille avec sa patte et se demande pourquoi. « Je me demande bien pourquoi. Peut-être qu'il a du sable dans les oreilles. Peut-être que ça pique et qu'il se gratte. Peut-être qu'il écoute quelque chose. » Loa se dit qu'il entend sans doute mieux en touchant son oreille. C'est certainement ça, comme une antenne. « Ah, je suis sûre qu'il t'entend, toi, qui écoute cette histoire. Tu crois pas qu'on peut tout lui dire à Petit Lapin? Tout. En tout cas, cette histoire est vraiment vraie. Loa me l'a dit. Et en plus, un poisson me l'a raconté lui aussi. Il a tout vu jucher sur sa clôture. Vrai de vrai. Eh bien, fin finot, cette histoire est finie.